Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini hi January ni 27, 2026 a si ih zinglam hrang thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Varung le Zawnglei kiangah nasa tukin an kap aw, ralhrang lam mithi an um. Chin timi hmin hnuai ah zapi khawm aw thei dingin kan zuam ding, tiah Chin Brotherhood sungtel CNO, CNDF in an sim. KNLA hnenah ralhrang panga meithal zunruk thawn an pe aw. Sami khuapi ihsin Rangoon pan ih feh fala paruk lamzin ah kaih an tong ih tutiang an biak thei hrih lo timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Varung le Zawnglei kiangah nasa tukin an kap aw, ralhrang lam mithi an um. Chin ramkulh Falam khuapi la sal ding a hung sotu ralhrang pawl cu Chin ralkap pawl in an rak kham ih, mani sun ah khan Varung le Zawnglei kiangah nasa ten an kap aw, tiah thuthang hram hnen in thei si. Falam khuapi la sal dingin rak kaitu ralhrang pawl hi Taingen in le Uibula lam ihsin hmun hnih in an hong ih, rak kai hmaisatu pawl ral an sun deuh ruangah January ni 20 ah khan minung 300 hrawng Kali in an hon thlah bet. Chin ralkap pawl in tui Varung le Zawnglei kiang ih an rak kahmi pawl hi cu pawl an si. Hi thu thawn pehpar in thuthang hram cun a vei thumnak rak kaitu pawl thawn Varung le Zawnglei karlak ah kan kap aw. Do awknak ah kannih lam cu kan him thluh. Ralhrang lam cu minung pakua an thi ih hriamtuar khal an um tiin thu kan thei nain kan fiah thei hrih lo. Kan fiah thei um sun cu ruak pasarih hrawng a si. Rei tak kan kap aw, drone le vanzam khal an hmang. Minung thazaang kan thlau awk tuk ruangah tuisun cu kan kham thei nawn lo, hmai an rak nor thei, tiah thuthang hram cun a sim. Khuasungmi pakhat cun, si, zanlam nazi 3 in nazi 7 tiang nasa ten an kap aw, ralhrang lam mithi an um tiin kan thei. Mithi cu an um tengteng ding. Ziangahtile ralhrang pawl in Varung ah inn pakhat an nawk kang. Ralhrang pawl hin mithi an um tinten inn sungah an ret ih an ur kang ṭheu. Tuiṭum khal cuvek si ko ding, inn pakhat lawng an ur kang, tiah Chinram Au Aw hnenah a sim. Falam khuapi la sal dingin hmun hnih hong sotu pawl hi tuah Uibula in hong sotu pawl cu Sumhrang khua kiang an thleng ih, Taingen ihsin hong sotu pawl cu Khuangli khua kiangah Chin ralkap pawl in an kharkhum ringring lai. Tufang Falam peng sung do awknak thawn pehpar in CNO, CNDF thuphuangtu Salai Ṭimi cun kan do awknak thla thum a kim thlang ding. An rak kai pek ah mipum 800 ihsin 1000 hrawng an si. Cumi sungah peotu le tlansuak khal an um. Kanmah khal in tampi kan kai zo. Mithi pawl thawn kom cun minung an mal zet thlang. Asinain Falam khuapi thawn peng 13, 15 kiangkap hrawngah hngetkhoh tukin khur an lai ih ṭanhmun an khuar. Ziangtik lai khalah do awknak sosang thei ringring kan si. Ralhrang pawl cun hmai an rak nor thei hrih lo ih kan rak kham thei ringring lai. Khuangli le Sumhrang khua kiangkap ih hramlak ah khur lai in an um ih ral do dingin tim an tuah. January ni 20 in Kali ihsin hong sotu ralhrang ralkap 300 rual pawl khal Falam khuapi thawn peng 40 hrawng ih um Varung an thleng zo. Hmaisatu pawl ral an sun tuk ruangah thazaang bet dingin an hon kuatmi pawl an si. Khi lam ahcun do awknak picang um hrih lo nain a ṭha thei bikin rak kham thei kan tum, tiah Salai Ṭimi in a sim. Falam peng ih thla thum zikte sung do awknak pawl ah ralkap commission pawl in Y-12 vanzam le jet fighter pawl hmangin bom an thlak ciamco ih vei 1500 lenglo an thlak zo. Tuiṭum bom an thlakmi hi Falam khuapi lak operation lai ih bom an thlakmi hnakin a tam. Ralhrang hin jet fighter hnakin Y-12 vanzam an hmang tam sawn ih bom veikhat an thlak tikah 60 ihsin 70 tiang an hmang ṭheu. Cun Y-12 vanzam le Y-8 vanzam in ralthuam le rasin pawl nitin deuhthaw an thlak. Tuiṭum ah Chin ralkap pawl in kan rak kham thei asile boruak a dang zet ding, kan kham thei lo asile Falam khuapi an la sal thei. Ralhrang pawl in Falam khuapi an lak sal pang ahcun Rih le Ṭio, cun kan kem pawl tiang ṭihnung um dinhmun kan thleng thei. Cuvek thotho in Chin ramkulh sak lam ih mipi ralkap pawl in kan lak ngah hmaisa bikmi Falam khuapi hi ralhrang pawl in in long thei a si ahcun dothlengnak hrang khalah thanaunak suahpi thei. Cumi ihsin mipi ralkap pawl in operation kan nei lai dingmi khuapi lak operation pawl ah sunralnak, thinnaunak suahpi thei. Asinain a ṭha thei bikin rak kham thei kan tum, tiah Salai Ṭimi in a sim. Chin timi hmin hnuai ah zapi khawm aw thei dingin kan zuam ding, tiah Chin Brotherhood sungtel CNO, CNDF in an sim. Chin dothlengnak sualtu ralthuam kai pawl cu Chin timi hmin hnuai ah zapi telkhawm thei dingin kan zuam ding, tiah Chin Brotherhood sungtel Chin National Defence Force, CNO, CNDF thuphuangtu Salai Ṭimi in Kan dung January ni 24 an tuahmi Chin Brotherhood ih online fundraising tuahnak ah a sim. Chin Brotherhood CB thawn ramkhel lam thlengawknak an tuahmi ah ICNCC cu remṭhat awknak an tuah ih ICNCC CB fumfe tein hmailam kekar vivo dan ding an tuah thu a sim. Cuih tlunah 2021 hlan ihsin Chin miphun hmunkhat te ih khawm aw thei aw lomi cu 2021 ṭhalpau dothlengnak khalah tlangtluan mah le hrin ti vekin danglamnak um lai thotho, tiah a sim. 2021 dothlengnak hung suah khalah kannih Chin miphun pawl cu mah le peng in siseh, mah le hrin tete in CDF timi hmin kan bun ih dothlengnak kan tuah. Chin timi hmin pakhat hnuai ah zapi telkhawmnak a um lo, tiah Salai Timi cun a sim. Tuihlan ahcun CDF pawl telin Chin ralkap zaten CJDC timi hnuai ah zapi telkhawm dingin kan rak tuah nain thuhla phunphun ruangah cangsuak loin Chinland Council, Chin Brotherhood, ICNCC tiin a hung suak. Pengtlang pawl mah le hrin ti vek um loin Chin timi pakhat hnuai lawngah fehtlang thei dingin lamzin kan hawl ding ih tui Chin ram thlanglam ih ummi Chin Brotherhood sungtel CPU, CPA ah an kom awk thei thu a sim. Ṭhawngsih pathum sungih pawlkom pali hrawng ummi hmunkhat ah an kom aw thei ih aw li hrawng ummi kha aw khat ah suak dingin an tuah. Cutikah CB sungtel a simi CNO, CNDF khal in kan lungawipi. Kannih khal nuamnai teten hmunkhat ah feh thei dingin kan zuam ding, tiah Salai Timi in a sim. CPU, CPA President Ṭhi Aung Min khal in himi pawlkom sungih teltu pawl cu mai ramkhel lam hamṭamnak pawl a sira retin mipi le pawlkom ṭhatnak ding hrang thupiter sawn ih dinmi a si ruangah CPU, CPA cu a kekkuai maimai dingmi pawlkom a si lo timi mipi pawl in an zumhnget a duh thu a sim. Chin People Union, Chin People Army cu CDF Mindat, CDF Kanpetlet, CDF Matupi le CDF Dai pawl komkhawm aw ih an dinmi a si. KNLA hnenah ralhrang panga meithal zun ruk thawn an pe aw. Tanintai ramṭhen Miktawai pengkulh Ledusu pengah Khalaya 406 Battalion ihsin ralhrang panga meithal zun ruk kengin kan hnenah an pe aw, tiah KNU Miktawai pengkulh in thu an suah. A liamcia January ni 23 ah khan Miktawai pengkulh Ledusu peng sungih ummi Khalaya 406 Battalion ihsin ralhrang panga cu KNLA Brigade 4 Battalion 10 hnenah meithal zun ruk thawn an pe aw. Ralhrang panga cun MA1 meithal zun thum, MA2 meithal zun khat, MA3 meithal zun khat, BA100 meithal zun khat, cerek le ralthuam dang pawl thawn KNLA hnenah pe aw an si. Thuhla phunphun ruangih kaihtawngtu ralkap thar pawl siseh, midang pawl khal mai kiang nai um dothlengnak sualtu pawl hnenah a thei dandan in pe aw cio uh, tiah KNU cun an thusuahmi sungah an tarlang. Sami khuapi ihsin Rangoon pan ih feh fala paruk lamzin ah kaih an tong ih tutiang an biak thei hrih lo. Chin ramkulh thlanglam Paletwa peng cu AA in 2024 January ni 14 ihsi thawkin ralhrang kut sung ihsin an lak ngah hnuah ukawknak an fehpi reronak kum 2 zikte a kim thlang. ULA AA in khuatin innsang cazin cekin nunau pawl cu kum 18 ihsin kum 30 karlak, mipa pawl cu kum 18 ihsin kum 45 karlak, zozo khal a mal bik kum 2 sung ralkap nan ṭuan tengteng ding tiin dan an run tuah ruangah mino pawl cu lo thei loin an kai rero, tiah khuami pawl in an sim. Chin ramkulh thlanglam Paletwa peng sung khuate pawl ah 2025 November ihsi thawkin AA in mipum cazin an lak hnu mipa lawng si loin nunau pawl tiang ralkap ṭuan dingin an kai. Cuih tlunah kum 18 kim hrih lo tleirawl le naukai nei pawl khal an kaih ruangah tualsungmi pawl cu thinphang le mangbang in an um. Paletwa khuapi Zikha veng ih um U Aung Lin le U Lin San Aung in Yangon ah kan lo hruai ding tiin minung pakhat ting 2 ciar lai an hruaimi fala paruk pawl cu 2025 October ni 26 ah khan Sami khuapi ihsin Yangon lam pan ih an feh lai lamzin ah kaih an tong. Tutiang an nu le pa pawl in an biak thei hrih lo vekin sungkhat unau pawl khal in an hawl rero nain an thih le an dam an thuhla zianghman an thei hrih lo. Kaihtawngtu pawl cu Zili khuami Ma Sui Khin kum 16, Ma Khin U kum 19, Cuiṭawng khuami Ma Ku Win kum 22, Kinluai khuami Ma Nan Lung kum 21 le Abawngta khuami Ma Hanna kum 22 pawl an si ih Khumi Chin miphun pawl an si. Zo pawl kom in an kai ti cu felfai in an thei lo nain Kaih an tonnak lamzin tluan hi AA in check gate an tonak a si, tiah tualsungmi pawl cun an sim. AA in ralkap an lak rero ruangah Paletwa peng ih mino pawl cu Sami Matupi lamzin in siseh, Paletwa Saw lamzin in siseh, Paletwa ihsin Mizoram feh theinak lamzin pawl in an tlansuak rero, tiah Paletwa tualsungmi pawl in an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Zanlam ah thuthang thar dang thawn kan tong leh sal ding.